Fel ddod ni chi, blwyddyn dwytha mi gatho ni bod math o gyrffyrthion efo meic yn torri. Ac yn waith na hynny, bob hyn a hyn, oedd y beirdd yn gorau wynebu hyn. Number 38! Number 38! Thai fish cakes! A Gwyneth Glyn Drian yn fawr oedd strymio rhyw instrumental break bach arall nes bod y crinc mae wedi blei bygr off ar ei tai fish cakes. Lle lot gwell i leni, a dwi'n siŵr mi gewn ni le. Llawn cystal flwyddyn nesaf. Wan ta, a chi sylwi wrth gyflwyno'r bar dwytho, nes i ti fod yn glyfa, nes i ddeud, a, mae'n neud llyf coginion, sgwni be mae wedi cwcio ni yma. Dwi'n mynd i wneud hynny hefo'r bar nesaf, chos mae'n gen perig iawn. Mi gofis i wedyn am y newyddiadurfraig, Sarah Edwards, yn stori hollol wir. A ddiwedd eitem, lle nhw wedi bod yn trafod y ffaith bod y Rolling Stones yn mynd i fod yn chwarae yn Nghaerdydd, a wedi bod yn cyfeirio at y ffaith bod Keith Richards, a gweithio'r ffaith bod o'n mewn gwtho oedran a wedi byw, te tri bywyd mewn un, yn dal yn cael ei gyfri yn un o'r bishis mwyaf yn ôl i'w arolwg diweddar yn llif Merchaid Cymru, ond oedd Keith Richards Drian wedi brifo'i ddys ac oedd yn amheuaeth a fod yma'n gallu chwarae y noson wedyn yn Stadiwm y Millennium. A dyma Sarah Edwards Drian ti o fod yn glyfar a chloi eitem fel hyn. Well, let's hope that Keith Richards' finger gets better soon so all the women of Wales can get some satisfaction. So yma dwi'n mynd i cadw i'n syml. Mae'r bardd nesa yn mynd i fynd â ni i ysgeifio. Nes i ennill rhyw tam o bach o hedwer ddoen. Ac, mae'r dyn, sy'n wedi wneud neu wedi arwain y tîm naeth y dywededig y benwys yn dod o'r pentra ysgeifiog lle mae y bardd nesaf, Twm Morys, am fynd â ni. Mae Twm cyn galw Twm ymlaen. Mae Twm, wrth gwrs, newydd ddod yn rhifin arall o barddas o'r stondin a dwi wedi sgweud y punchline yma, do? O, na bo, dylai. A ddim yn trio. Dwi'n di chwalu pethau yn o'r model. Dwi'n di helpu. Dwi'n trio helpu. Dwi'n dam. Beth fynnag? I chi gael dall, barddas neu ddod o'r wasg, ond amser cinio di ddau, da ni'n mysaf pryd yn union, checiwch y posteri gwmpas y maes. Amser cinio di ddau a stondi'n barddas, mi gewch gyfle unigryw i gyfarfod a Twm o'r nant i hun. Ond heno, Twm Morys sydd gynnu ni, felly roch groes o mawr i Twm Morys i hun. Cyn i mi ddweud dim byd am ysgrifiog, yna dwi'n byd felly. Mae gen i gyhoeddiad am i fyr gwneud. Neithiwr weithiodd mae Mac ar i yn cerdded drwy'r twllwch ar y maes carafanna o dan y ser heibio'r carafanna rai o'n nhw'n listaw ben dywyll rai o'n nhw'n dwmsiog gyn rei oltwch a chanu nes dwi'n wedi olwg adlen oedd yn olau gyd a'i llon tu o bobl yn disgwyl am y bardd caronog yn ei ôl lle oedd wedi bod yn Ciniawa yn y dre a mi ddodd i'r golwg a dyna chi lonll efan yr arth yn diasbedain drwy ddyffryn clwyd. A mi ddod a'i goron am ei ben, a mi ath i sefyll ar ben grisiau ar y fan, a lantar yn ei law, ac adrodd y cerddi buddigol i ni. A mi ddod yn broliad gwefreiddiol, ond cyn iddo fo gyrraedd diwedd, mi o llungodd o y llunell hon
o ben ei polio ar gyrion ein gwyll. Mae hynna'n cynghaneddu. A fel y gwyloch chi'n iawn, dos a ddim cynghaneddu i fo yn hystafeliad y coron! Felly mae gen i on, de, bod i fo'r disqualified. Mi oedd o ddau geffil arall yn agos iawn yn y ras, sef, o'n i'n mynd i ddweud dylmei, o'n i'n dylmei. Dal rei oedd un, de, a safo, oedd y trydydd. Wel, os ydy, dwi'n iawn, dwi'n gwybod, de, dwi'n meddwl na Damien Wolfo Davies ydy dal rei, mae gyda fo goron yn barod. A safo, de, Gito Dafydd ydy a safo. Wedyn, digon o fi yn hel gyfeillion, ond fydd yn rhaid i ddi goronio. Ond... Ia, sgifio. O'n i'n gwybod yn iawn wrth gwrs bod y goron wedi cael ei gwneud yn sgifio. A dyna pam dwi wedi paratoi y darn bach yma. O waith, bardd o'r enw Wil sgifio. Ac o bod yn ymwneud, o'n i'n meddwl bod o'n dwi'n meddwl sy'n ddim bach o'n i'n ffindi sy'n hynny bod sgifio ac yn sy'n y ffrind o'n cael ei gwneud. Mae yw'n berthasol i. A mi ofynwyd i, wel, mi ddoth rhywun at mi o sgifio, fe dweud, dwi'n ti'n rhoi dy hyn yn dipyn o englynwyr, dweud. Wel, fe dwi'n gwneud englyn, dweud. Wel, gnad englyn, ta, efo'r gair cath yna fo, wyth gwaith. Wel, dwi'n gwneud, am 5 munud, mi ddoth yn ôl. A mi na, o fi adroddodd o i englyn. Cath ddof, cath ffyrnig, cath hi, cath lygod, cath loigar a Chymru. Cath, cath, cath! Ei bath ni bu. Cath a fall, cei wyth felly. O iawn, sa iawn, mae da iawn. Oce, gnad i englyn sa. Efo naw o gŵn yno. A fi ath, a mi ddod yn i o. Cŵn wedyn. Ci enwadol. Ci brathog. Ci brith sy'n lladd pobol. A chwech i'r hech ar ei hôl. Naw o gŵn sy'n ddigonol.